そのまま伸びてやがれ。I nearly thought that was an alert. いつでも受けてやる。ただし、てめえが元に戻って全力でやり合えるようになったらな。サグさん。よかった。これで前衛は一通り無力化できたようだ。ありがとう。貴公が駆けつけてくれたおかげで、どうにか事なきを得た。市長部隊の方も無事だったか。レイフ。了解だ。では、帝国兵の皆を保護しつつ、偵察隊、市長部隊と合流するとしよう。ガレマルドはもうすぐそこだ。What a broody castle. やはり寒々しいな。と、初代皇帝ソルはその光景を前にして言うだろう。およそ800年前、ガレアン人がこの土地にやってきた。中央山脈以南の土地をめぐり、コルボ人と戦うこと数百年、ついに敗北を喫して追いやられたのだ。彼らは血族と肩を寄せ合いながら、いつ襲い来るとも知れぬ異民族を、世界を睨み続けていた。だから選ばれたのだ。第六西暦1513年、軍団長となった若きソルによって魔導兵器による革新が始まった。 Well, that's a pretty easy, right? 精錬水を用いた機関が生まれたきっかけは何だったのか、あるいは内気な一兵卒に過ぎなかったソルがいかにして急速な出世を果たしたのか。真実を知る者はもういないだろう。ただ初めてその体で帝都に立った時の記憶をすくい上げるとするならば、上から眺めた時よりずっと寒々しいなと、確かそう思ったのだ。Their lampposts are so tall. 誰もいないようですね。私が知る限り、陸路でガレマルドに入るものはさほど多くなかったにせよ、ここは玄関口として栄えていたはずだが。ええ、私の知る限りでも検問所や簡易宿が置かれて、人が絶えず行き交う場所でした。みんなテンパードにされてしまったのか。考えるのも大事だけど、とにかく調査拠点を作るべきじゃないかな。こんなところで野ざらしにされてたら長くは持たないよ。僕たちも保護したテンパードたちもね。この場所を我々の一時的な拠点とさせてもらおう。
速やかに全ての負傷者の手当てを、同時に滞在と調査に向けた準備を整えてほしい。そいつは受けたまわるが、今後ここを足がかりにするってんなら、ひとまずの呼び名くらいはつけねえと不便だぞ。では、創設を踏みしめてきた我々らしく、キャンプブロークングラスとしよう。改めてみな、よろしく頼む。This place really is just deserted and we just move in.Wild. Well, let's attune first. I need to grab more tea. And I need to hide it. Okay. I will BRB. You can see my breath.Okay. Hydration obtained. Where are we? Oh man. Oh, there's only two? $2.19. Oh god, the capital's right there.Wait, we gotta remove this. Air is thick with a palpable aura of malevolence.Is the monstrous tower in the horizon, jagged and hideous, unholy. Even at this distance, its presence is overwhelming. Much like the sensation I felt in the Tower of Zot, only far more terrifying. Aether flows unceasingly towards it.
Okay. Okay, so the whole area has been abandoned, well, quote unquote abandoned because everyone's tempered. Okay, got it. That makes sense. Literally everyone. Let's talk to everybody. Maxima? Homes become empty husks. All in this village. さて、我々がこれからすべきことを整理しよう。大目的は二つ。生き残っている帝国民の捜索と保護、そして別物となり果てた魔道場の調査だ。合わせてこの程度で何が起きたのかも確かめたいわ。テロフォロイの企みを見極めるためにもね。エラフォロイであれば、私に一つ心当たり。 It's a correct pronunciation. 実はマグナ・グラキウスで保護した兵士に民衆派の見知った顔があったのです。彼らのテンパード化を治療することができれば、ガレマルドに何が起きたのか話を聞けるかもしれません。いいじゃない、その治療私が引き受けるとしましょう。連れてきたポークシーを私にも貸してもらえて、同志たちと協力しながら進めるわ。手伝った方がいい？大丈夫。というより、私の分も他のことを頼みたいの。この重苦しいエーテルになれるまで、キャンプから出るのは控えた方が良さそうだから。ああ、治療は進めてくれて構わねえが、血と問題がある。ここいらの家は生林機関で暖を取ってるみたいなんだが、それがどうにもうまく動かねえんだ。このままじゃ漏れなく全員氷漬けだぞ。うちの鍛冶師や甲冑師が大急ぎで代わりの品を用意するらしいが。承知した。飛行士たちもそちらに加えて修理と対策を試みよう。となると残りのメンツで探索になるが、飛空艇とキャンプの防衛にも人を割くべきだろうな。テンパードと交戦した以上、テロフォロイにもこちらの動きは知られているはず。にもかかわらずこの静けさだ。油断させておいて襲うつもりなのか、あるいは。何か別の策略か。よし、ひとまず探索の方は俺が受け持つ。帝都へ来たことがあるウリエンジェとエスティニアン、それからレジスタンスたちの力も借りたい。こっちにも石膏の経験がある人が何人かいるよ。助かる。それだけいれば市街地はカバーできそうだ。魔道場跡にも近づけるだけ近づいてみよう。ああ、あとはグラハもこっちでいいか。いざって時は
バニシを頼む。サンクレットには必要ないだろうけどな。大役任された。それじゃあ私たちは防衛の方かしらね。いや、キコーラとアルフィノ殿には他に頼みたいことがある。この拠点と市街地の間に広がるエブラーナ氷原、そこを見回って生き残りがいないか探してほしいのだ。闇雲に探すより旅慣れたキコーラの経験則を頼った方が見つけられるのではないかと思ってな。Ice fields, I love ice fields. Thank you. Good result になることを私も心から願っているよ。では、それぞれの任務を開始してくれ。状況に不可解な点も多い。くれぐれも気をつけてほしい。How's this guy cold? He lives in Ishgard. Where is this Aether Kurt? East? 161 East. Ooh, a woolly yak? He has a dangly mustache. Ceruleum sprite, that's new. Man, it's so pretty here. I love snow. Pale green dress, okay. All right, we better not find Emmeline hunched over in the cold snow when we get back. You good? All right. It's so dangly. Oh, Vibos. East.
Where's the other ether currents? North. Well, that's concerning. Oh, it looks just like the thing we fought earlier today in the greenhouse with all the Venus flytraps. Wait, this place kind of reminds me of the Venus in Warframe. Because of all the pipes sticking out of this ice, barren Iceland. Industrial stuff. And that foreboding thing. Why is there so many stealth missions all of a sudden? It wasn't like this in other expansions. Oh god. Beastie. Oh my god. Don't look at me. Oh my god, oh my god, oh my god. I'm being debated. She is not turned around. Okay. Okay. That wasn't...
as nerve-wracking as I thought it'd be. Wow, pretty Garlean lady. She has the same hair I did when I first landed in Eorza. Lucina. Power? Are these people incapable of creating fire? Also, it was a little too quick to trust us, I think. I don't know. She seems still sus. Of us. Where's everybody? Not around. Well, this is the gazebo. Wow, Skyrim. Finally awake? What? I've been here. Oh, Sky. Wait, is there a radio or something?
Because he's supposed to drink it. Oh, it is a radio! All these people are brainwashed. Can I still hear the radio out here, or is it just like dead silent in Garlemald? Room. Day off, oh man. One more. A sibling. You're lying. I'm gonna eat one more curry bun. Yeah, she is pretty. It's an almasty. Okay, well, this implies that there's a bunch of other people who are not affected by the brainwashing thing. Alright, where is it? South. Pretty nice of them to cut a road for us. Yeti. It is just like Ishgard here. Almasty. Oh! Almasties are Yetis. 102 South. Why do I feel like it's up on this building? It probably is. What is that? Oh, a fate. Sneglevik. Don't touch me. 65 East. It's definitely up there. Well, oh, there it is. Alright, goodbye. Oh, I'm supposed to go this way. Here? The cave?
Don't look at me. Do we have to fight these people? Nah. I didn't come here for this. Am I dead yet? Yes. There you are. Oh, I'll say hello. Oh, they don't know their homes have been freed. Wait, that girl in the back looked like an older Toph by the fire pit. Yeah, side profile. Yeah, she has a sibling. Knew it. Alright, goodbye. Whoops. Wrong keys. Wrong fingers on the wrong keys. How do I get up there, though? There's a break. Oh, there's a stair here. Okay. On the way back here. I think we'll have to come back here. I'll grab that Aether Crit.
the stair? It is a stair. Where's Lucinia? Where'd everyone go? Inside? No, Alpha, now where'd she go? This isn't right, it's too quiet. That's very concerning. Go inside. No. Sickly refugee. Did they try to fight Alpha Node? Trying to help them, you idiot. I think we should leave Alpha Node alone here. We're too nice. I'll just leave them. They don't want to be helped. Oh! The footsteps do sound off. The sheep doesn't leave any footprints though. I mean, footsteps. Wee. Alright. Aether current first, cause heck those people. Southwest? That's where I was formerly.
Shiny? Shiny. Glittering? I feel like I went too far. Here? Fresh blood. Well, maybe they got eaten. Probably got eaten. She's dead. They're both dead. Oh, they're actually both dead. It do be like that. くれるだろうか。彼女たちを隠れ家へ連れて帰りたいんだ。私たちが弔ってもいいの？わからない。でもここは風が冷たすぎるよ。That's quick. Met and died in less than 10 minutes. 私も聞いたよ。バリステの声がここから聞こえることがあるとか。ありえるはずがない。けれど事実、リキニアたちはこれを持ち出そうとしていた。何か考えがあったのだと思う。
少しの間だけこれを貸してほしい。私たちが君たちにとって何であるのか決して忘れない。忘れないからこそ探し続けていきたいんだ。君たちの大事な同胞や友達がこれから先雪原のただ中で凍えずに済む方法を。I don't think there's anything we could have done. You can't just change the minds of people that quick. So it was sus that it seemed like she trusted us so quick.Oops. Oh, they look really sad. Oh, they don't even want to talk. We should have sent Maxima. Or Lucia. Well, actually, Lucia's holding the fort down here. I say, so just a cocktail に共有し生存者を発見した場合の対応についてより慎重を期してもらおう。オミの報酬で眠っている方々については後ほど私が保護に向かいます。同じガレアン人として少しは気を許してくれるかもしれない。頼みます。リキニアたちのことについても伝えられそうだったらどうか包み隠さずに。申し訳ない。キコーラに辛い思いをさせてしまったの。辛かったのは私たちじゃないわ。でもありがとう。大丈夫だから他のみんなの状況を教えてもらえる？だったら私から今しがたルキアたちにも報告したのだけれど、クダンの民衆派のテンパード化を直すことができたわ。彼らから話を聞けたおかげで少しは見えてきたわよ。テートがこの惨状になった経緯がね。知っての通り、バリス帝が急逝した後、新皇帝に名乗りを上げたネルワとそれに反対する人々によって内戦が引き起こされたの。帝都を舞台としてネルワ派である第三軍団と反対派の主格である第一軍団が激戦を繰り広げたわ。だけど普通なら自分たちの都で戦ったりしない。それは森に住まう者が木々を汚すのと同じ。誰にとっても忌むべき行いだ。なのに戦の火の手が上がってしまったのはきっかけがあれば弾けてしまうほど敵意や怒りが蓄えられていたかららしい。貴公はギムリドでの戦いを覚えているだろうか。あの時バリス帝は早々に戦場から退いた。皇太子ゼノスは死亡しており
異形が肉体を操っている。そんな噂が流布されたことで、政敵であるティトゥスとその息子ネルアが非難を強めてきたからだ。実際エリリブスがゼノスの体を操っていた頃よね。ああ、だがティトゥスたちによる糾弾は真実にたどり着くことなく早急に収束してしまった。運動の主角だった者たちが次々と消えていったからだ。左遷された者だけでなく、不可解な急死を遂げた者までいたらしい。おそらくエリディブスがうまく立ち回ったのでしょうね。いずれの件もバリステイが直接関与したという証拠はなかった。だとしても得しているのが誰かを考えれば、ティトゥスとネルは彼らの擁する第三軍団がバリステイによる粛清だと捉えたのは無理からぬ話よ。そうして彼らが怒りを募らせる中でバリステイが暗殺された。実行犯として名が上がったのはガイウスたちよ。けれど直後にネルワが高位の後継者に名乗り出たことで、バリステイの直属だった第一軍団はティトゥス・ネルワ派が仕掛けたクーデターだと捉えたの。互いに先に剣を振り上げてきたのは相手だと考えていたわけだね。加えてどちらにもそのタイミングで多額の資金提供があった。双方今戦えば相手を潰せるという目論みだったでしょう。第三軍団にブルトゥス家からお金が流れてるって話は前に聞いたと思うけれど、第一軍団にも？ええ、そして民衆派が調べたところによれば、いくらかの組織を経由してはいたものの、第一軍団に資金を流したのもブルトゥス家だったようです。ファダニエル、朝日になりすました彼に両軍団とも乗せられたのか。そうして戦闘が始まり、数日が過ぎた夜のこと、治療した民衆派の同士によれば爆発のような衝撃を感じたと。そこで記憶が途切れ、マグナ・グラキエスで我々と戦ったことも全く覚えていないそうです。ただ魔道場を改築したことについては、夢の中でバリステイの命令を受けた気がすると言っています。ガレマールの意向を世界に示さん、バブイルの塔を築き上げよ。 Oh my god, my nostril finally cleared. いないはずのバリスの声、それって。君たちにも見てもらいたいものがある。実は。このラジオからバリステの声が録音されたものでないとしたら、確かに不可解ですね。あら、同意見のようね。もらったゴフと、その装置に使われている鉱石、すごく似たエーテルを帯びているように感じるんだ。ヘッペスケット。私にもそう見えるわ。意図してはいないでしょうけれど、その装置でも、ある程度はエーテル放射を遮断できるのではないかしら。だとしたら、そうね。さっきの話にあった、爆発のような衝撃を感じた夜に、The waves emitted by the... エーテル放射があった。Yeah, the brainwashing Aether. 多くの人は精神汚染を受けたけれど、ラジオのそばで戦況を聞こうとしていた人だけが助かった。That's why they made a big deal out of it before. 真相だったのかもしれないわ。
から、リキニアたちはこれを。Wait, so she knew? お話し中すみません。警備中に私たちが運び込む物資を持ち出そうとしている帝国兵らしき方を見つけました。テンパードではないみたいです。戦いになりかけたのですが、マグナイさんがどうにか止めてくれて、今は外で待機してもらっています。行ってみよう。はい、さあ。彼が。これは。恥知らずの売国どめ。ルキア・ユニウス、イシュガルドの神殿騎士だ。機構はユルスピル・ノルバヌス。それ以上侵略者にくれてやる情報はない。ではユルス殿、我々がここにいる目的は侵略ではないことをまずご理解いただきたい。エオルゼアおよび東方諸国はテロフォロイと名乗る者たちが招いた混乱と戦っている。ガレマルドの民も同じだろう。故に苦境に抗う同胞としてキコーラを支援しに来た。そのために結成された勇士の派遣団なのだ。わかった。私たちを受け入れられないならそれでいい。ただ一つ確認させてくれ。ちゃんと生きていくあてはあるのか。幽谷の軍人である貴公が盗みを選んだほどだ。相当に逼迫した事態だとお見受けする。必要なものがあれば伝えてほしい。押し付けられたとでも奪ってやったとでも思ってもらって構わない。お前たちとの関わり方を決めるのは俺じゃない。俺の上官だ。だから上官と直接話をしてもらう。代表者を出せ。多くても3人までだ。どうしたものかしらね。乗るって言うなら私たちで。よければ私とアリゼーに行かせてくれないだろうか。あなたたち。ガレマルドの人々にとっては命と未来をかけた選択なんだ。私たちもちゃんと同じものをかけよう。今度は来ていいって言ってくれてるわけでしょ。願ったり叶ったりだわ。Going with you.貴公がそういうのであれば異論を唱えるのはやめよう。くれぐれもよろしく頼む。子供二人に傭兵風情か。侮られたものだな。そちらこそ侮らないでいただきたい。彼らは十分すぎるほど我々を代表するに足る者たちだ。俺たちの拠点まではしばらく歩く。武器は返してもらうぞ。
Jules. Reward from for his boldness? First Legion, all right. Is quite bold to be making demands of us. Where's this Aether current? Northwest. Okay. Quite far. Where have I heard that name before? God, all right, fine. God. Go, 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 go. Yes. Daytime. Okay. Again. Hordes? Oh, of the Garlemald tempered people. Okay. I guess they are zombies. Do this anymore. Cool. Where's current? 50 alms north. I might as well be on top of this thing. Oh, it's a train station. Okay. Why aren't they fighting? Hello? Wait, I'm stunned.
They also just killed the tempered. They have cars? What? Wait. What the fuck? That's pretty weird. Fifty west. Is that on top of this building? I'm gonna look for this thing. I'm not excited. Oh, here it is. Drifting in- no, it doesn't. North, okay. Oh, is it here? Runaway train. Oh, this is a train. I thought it was an RV for some reason. Okay. Come back, Chocobo. Alright. Another one? I don't know where that plant's head is. Good, you took care of that one yourself. Dope. Oh, I guess they're not harmless. They will aggro me. Why are they moving like that? What was that? My God. Oh, this is a tiny camp. How do we get in? Oh, wait, it's underground, isn't it? Yeah, it's underground. And there's no one else here in this map.
speak with Julius yet again. Theodora. Oh, dead person. Another dead person? It's quite dark in here. Well, he's alive. Well, let's see, what do you think? Down here, yes. I think none of these people want to talk. Alright, none of these people want to talk, okay. Oh wait, I should have tuned first. Not responding. Alright, never mind. He certainly looks the part. Imposing commander. という次第で代表者3名を連れてまいりました。事情は理解した。ならば話をさせてもらうとしよう。はっ。こちらがこの拠点を統管しているお方。我ら第一軍団が軍団長、クインティス・バン・キンナ様だ。It looks like the Monster Hunter, dude! 第一軍団の？ご無事でいらっしゃったのですか？主を失い。Wait, it's literally the same hair. 兵の大半を失った。この身ももはや一騎当選の働きを保存することはできぬ。無事とはほど遠いわ。もっともそちらにとっては好都合であろうがな。ご気分を害してしまったのならお詫び申し上げます。ですが私たちに敵意はありません。若いな。敵意などなくとも利害が生じる限り人は殺し合えよう。我らガレオンは豊かに実る故郷を追われた。この極北においてもなお多民族の侵攻に耐えねばならなかった。魔導兵器は革新的なものであったが、あれもまた主政にとどまっていれば奪われていたことだろう。故にソルテーもバリステーもハントの拡大を掲げ、
より強い帝国を目指したのだ。おっしゃることはごもっともです。それでも私は人を動かすのは利害のみではないと若輩ながらに見てまいりました。今回の件にしてもテロフォロイの脅威を前に力を合わせたいという打算がないわけではありませんが、何よりもあなた方が必要としているのならば協力したいと思った。それでこちらへ伺ったのです。お前の言葉を疑いはせぬ。だが前線の兵がどれだけ義勇に駆られようが、国家は善意などでは動かない。そこに益なくば国をなす民を守れぬからだ。仮に派遣団からの支援を受ければ眼前の脅威が去った後に必ず対価を要求されるだろう。ガレマール帝国は英語諸外国に頭を押さえつけられ、額の第三の目は飼い犬の象徴とのそしりを受けよう。そんなことをしようとしたら私は止める。他にも異を唱える人はいるはずよ。良い世界を望む心も決して絶やせないものだから。って言えるのは私が実際にそういう人たちと出会ってきたからなんでしょうね。あなたにはざれ言にしか聞こえないかもしれないわ。だから信じてとは言わない。まずはあなたが望むかどうかだけ聞かせてください。不幸を誰かに押し付けるのではなく、皆で乗り越えようとする世界を模索していけないでしょうか。ガレアンの人々と我々でそんな未来への一歩を踏み出せはしないでしょうか。では逆に問おう、若き異国の民よ。調和を望むのであればなぜガレマールによる世界統治を受け入れなかった。我らがお前たちの神を信じなかったからか。我らとお前たちの形が違うからか。お前たちと異なる理想を法を掲げ、異なるものを愛するからか。そうだとも、不和は争いを生み、調和の先に自由はない。誰もを幸福にできる道などないのだ。なれば我らガレアンは最後まで自由と誇りのために争おう。私の望みはそれだけだ。話はもうよいな。What is happening? Really?むやみに危害を加えたりはせぬ。ただ我々のなすべきことが決まるまでしばし身柄を預からせてもらおう。抵抗はしません。しかし滞在する間、ここにいる人々と話をさせていただきたい。よかろう。どの道この寒さでは閉じ込めたが、最後翌朝には通したいだ。それでは何の価値もない。
この者たちに首を。Excuse me? これは。Do they prevent Aether or something?お前たちには監視をつける。我々の意に沿わぬ行動を取った場合、相応の苦痛を味わうことになるだろう。待て、それには近寄るな。九段のエオルゼアの英雄だ。お前たちではそれ自身は封じられまい。妙な動きをするようであれば、双子の装置を作動させろ。私たちなら大丈夫だ。こんなの忘れちゃうくらい、みんなと楽しく話しましょう。名を言うか。何がお前たちをそこまで駆り立てる。 Actually just a boomer。 軍団を壊滅せしめた悪鬼でさえかような夢見事を吐くか。連れて行け。お前が監視役だ。How dare we waste his words on these people? True. I didn't know whose words it was until after I saw the scene, though. Snowpiercer. This is what I was reacting to earlier. This whole bit. Oh! Oh, you just did this today? Nah, do photo. Okay, I want to get these twins out of the collar as soon as possible, so we're just gonna steamroll ahead. Oh, fair enough. These people are literally racist. Why is that commander talking about ideals?Fucking dumb.
Drink the fascist Kool-Aid. So quiet around here. Yeah, not an independent thought at all. Where the heck is this last thing? Oh, there is. Tend to them if they don't have food. Is making it really hard for me to feel bad for these people. Hopeless. I don't think it's even him with to, yeah, not even him to have final say. Above.
These little quests complete and quest accepted tones go really hard on the timpani. Well, I didn't realize it was a timpani. I was too preoccupied by how stark the contrast was between silence and just that noise. I think it's supposed to highlight the radio sound. Only the radio playing. And so you know it's good timpani, it blends with the brass. Mmm. Okay, let me grab that Aether Current though. Map of Forlorn Solius. Any other shinies? Ghost? I'm wondering if, we're gone too long, Dunkard's gonna send out a search party for us, or like he'll just come himself. I hope he comes. Why would we go on a children's slide to look for oil? Looking. Pond was heated to stop it from freezing over. Bro, it's unfrozen right now. Here's your ceruleum. Yes. But the heater's still running.
Oh no. There are no showers. I'll say no. Are we actually going? Oh, wait. This is just like not even deep. Ew. Oh no, I'm cold. Okay. Gotta be under here, right? Wow, what a handheld, tiny handheld tank. Oh. However, your grand discovery comes at a great personal cost as you become acutely aware of the freezing cold and a rancid odor emanating from every limb of your body. Jolas would doubtless feel compelled to pinch his nose shut whenever you, when you deliver to him your prize. Oh no. Wait. Why? Why? What? 83! Oh my god. Why did it just suddenly swap? Temperature regulator ceruleum tank. Uncovering a hidden treasure is an adventurous bread and butter, though one is not normally required to go elbow deep in ice cold stagnant pond water to retrieve it. Nevertheless, many would choose that over moving down hordes of slavering beasts or solving any solving annoying puzzles. Wait, now I'm freezing. I'm not dressed for this. Oh no. This is when we're supposed to become friends. .6 mil XP off. .297 west. Okay, if I explore the rest of this, wait. There's map here. Uncovered map. How much does exploration give? .26k. Okay, not much. Mm-hmm.
exploding these. Probably on the far one. Go there first. Oh no. Fine. Okay, I guess I have to keep going back. Oh, there's one over there. Let's go to the furthest things first then. Each of these mobs are like 2k XP a pop. Unfortunate. Depending on one's perspective. Oops. A beast tribe quest will give me 200k XP overall. I'm gonna have to do daily roulettes on Reaper again. What am I doing here? Waiting? Why could we just go with him? Okay, they're not far. Yatto kanshiyak ga hanareta ka. Daijoubu ka? Tancred! Hello. Oh wait, I autoplay, right? Oh. Hello. Otto, 姿は探さなくていい. そのまま知らぬ顔で聞いてくれ. お前たちが帝国へとキャンプブロークングラスを出た後, ルキアから偵察隊に連絡があったな. 俺たちはすぐに追跡を開始. お前たちがテルティウム駅に入ったのを確認している. その後、出てきたアルフィノとアリゼに魔導仕掛けの装置がつけられていることも確認。おおよそ状況は察した。その上で、いくつか聞かせてくれ。駅にいる連中は何者だ?何を目的にしている? なるほど。 なるほど。 目的は大獣軍団の連れてくる増援と合流し、旧魔道城バブイルの塔を自力で制圧することだな。 もろもろ了解した。だとしたら打つ手がないでもない。今しがた派遣団の方にある報告が入ってな。 それを交渉材料にできる可能性が高いだろう。
ひとまずお前は、お前自身とアルフィノたちの命を守ることを最優先にしてくれ。相手の要求は基本的に飲んでくれていい。頼んだぞ。それじゃまた後でだ。待たせたな。あちこち探してみたんだけど収穫なしよ。悔しいけど、あなたが見つけた分でおしまいね。さほど期待してたわけじゃないが、いよいよ厳しいか。うんふん。ともかく今回の捜索はここまでだ。駅へ戻るぞ。ああ、よく戻ったな。聞いたぞ、聖鱗水を探させてたんだってな。で、収穫はどうだった？少しはな、こいつらがよく働いてくれたから。やばい連中だって話だったけど、案外そうなんだろう。でもよかったよ、少しでも暖かくできそうで。正直今晩を越えられるかどうかってやつもいるからな。聖鱗水が見つかったのか。Hey, mystery. クイント様、How are you? Hope you're well. ならば魔導兵器の燃料に回しておけ。I am good. I've been playing Final Fantasy for 8 hours? Actually more than 8 hours because I was playing offline.次の作戦が決まった。That to do some more commute. Yeah. I'm just an addict to games. That's it. That's it. Oh no. They might release us before we freeze to death even. わからない。魔導兵器にしても今使うつもりなのか。大丈夫。And if you have been playing all day, Final Fantasy 14 as well? ユルスが語った冬の街並みや夏の草原のような場所に。話は終わったの？ Our council. アルフィノとアリゼを人質として。派遣だ。What? 物資の譲渡と撤退を促すことが決まった。取引が済むまで二人には別の場所に移動してもらう。もうどうしてそうなっちゃうわけ。派遣団の物資にも限りがある。
ひとときそれでしのげても、いつかは君たちが。What? Oh, the electric shock color? He doesn't want it. Well, clearly he doesn't want to. 命を守ることを最優先にしてくれ。相手の要求は基本的に飲んでくれていい。 Everything will be okay, have faith.They are absolutely not in a place to make any demands, though. They might just die out here in the cold. Realistically speaking.They'll be fine providing they don't resist. All right. Accompany me back to your camp. All right. Ask the ill. Oh my God.Can we just, kill the commander right here? I'm perfectly capable of doing so on my own, pretty sure. What do you even have to say for yourself? Okay, his text didn't even change from when we first arrived. Did she just snap in a Z formation? Wait.That was a weird animation. Oh my God. She's even Elizan, not even Nagarlian. What is this? Alea Lacta Et Est. Probably Latin. What do you mean by ask the ill? He's acting like our friends now. Oh, good memories, these MSQs. When does this come out again? November? December? Last year. Mid-December. Oh God, it has been 4 months.Oh God. Okay, fine. Okay, I'm definitely gonna have to
like refer to all my what's tomorrow. And then hopefully I'll be caught up again. Maybe. Wait here? Is this a big cutscene? These are Latin quest titles, right? This is the old house, yeah, there you go. うちの家族の。帝都が崩壊したあの夜、俺はクイントス様と同じ場所にいて、助かった。So they know the radio keeps them sane. けど、うちにはあのラジオはなかったんだ。朝になって、どうにかここに駆けつけた。研究職の父も、母も、妹と弟もまだいて。だけど、もう言葉は届かなくなってた。話しかけたら襲われて。それで、俺は。本当だったらその朝に、みんなは帝都を出るはずだったんだ。内戦が収まるまで安全な場所に避難してもらう約束だった。なのに、ガレマールの旗には民族の団結を示す鎖が描かれている。黄色の鎖は犠牲になった同胞たち、彼らも含めてガレマールって国なんだ。でもじゃあこの国がなくなったら、死んだ同胞たちが生きてたって証はどこに残る？お前たちみたいに神に祈れたら答えを得られてたのか。悪い、話がそれた。寄り道はもう十分だ。派遣団と交渉しに行くぞ。やっぱりダメね。こっちからじゃ開きそうもないわ。もどかしいかもしれないが、彼女の言葉を信じて今はじっと待つとしよう。 Where are they? Oh, they're in a cell. Surprising, they had one under the railroad subway. I don't know.Y'all should like sit together for warmth, actually. Here you go, I'll say. Samai. What happens if they die of the cold? Ah, 本当に痛いくらいだ。 Not like they will, because plot armor, but still.クイントスさんに聞かれたことを考えてたのよ。どうして帝国の統治を受け入れなかったんだろうって。彼は自分たちと私たちが違うからかって言ってたけど、それを誰より恐れてたのはガレアの人たちだったんじゃないかと思うの。ギムリとの会談でバリステは全ての人を帝国民にすることで脅威と戦うって宣言したわ。違いをなくして
無理やりにでも同じものにしないと手を組むことはできないって感じてたのかもしれない。強くて寂しい理想だった。彼の思考とする世界に帝国民になれない他者は存在しえなかったのよ。でね、お父様に感じた怒りもそういう拒絶に対する憤りだったんじゃないかって。争いを避けるのが正しいことだとしても、その方法が周りとのつながりを断つことだなんて全然納得できないわ。だって私たち、バリステイもお父様も見限った人たちからこんなに学んで励まされてきたのよ。そりゃ考えがバラバラでぶつかることもあったけど、それもひっくるめてかけがえのないものだった。否定なんてしたくないし、させたくない。お父様も軍団長たちも多くの大人も私たちより多くを見聞きしてきているはずだろ。この世には問題があふれているから、効率よくそれらを裁けるようにだんだんと物事の形を整理してしまうんじゃないかな。風は風、雪は雪、光は光、本当は時々で違った顔を持っていることをきっと気にしなくなっていくんだと思う。人も人とはこういうものだと整理される。だから割り切ったり諦めたりしやすいのかもしれない。そうなの？昔の私がそうだったんだ。もちろんそれはたくさんのことを知ったからじゃなく、知った気になったからだったけれどね。今は世界を作る一つ一つのこと、その時々の顔に目を向けられるようになってきたと思う。そうしたら、かつて掲げた世界の救済が前よりずっと複雑で難しいものになって、でも前よりずっと成し遂げたいと思えるようになったんだ。つまり物資をすべて置いて領外へと撤退すること、それがキコーラの要求だな。そうだ、撤退の時には宿邸を一つ置いていけ。お前たちが去ったことを確認したら、アルフィノとアリゼの首輪を外してそれに乗せる。I didn't realize they asked for an airship. I thought they were going to keep it. でも私たちは本当に大切なもののために命を懸けた人たちを、彼らの戦いを愚かだったなんて思ってない。そして自分も叶えたい未来のために戦いたがってる。これは必ずしも剣や魔法を振るうってことじゃなくて、そうね、かけがえのないものを大切にして生きることかな。ええ、きっとそうだわ。アルフィノが世界を良くしたいって思いとともに生きるなら、武器を置いたり
置いてもらえるように努力すると思う。けど今テロフォローを追っているみたいに、力を手に血を流しながら進むこともあるはずよ。どっちも間違いなくアルフィノの戦いだわ。戦い抜けるだろうか、私に。できないとか愚かだとか意味がないとか、たくさん否定されるでしょうね。そういう言葉って強くて、誰かが出した答えに違うって言った人の方が真理に近く見えちゃうものよ。なのに掲げたものを肯定し続けてきた兄のこと、私は強いなって思ってたわよ。だから貫けばいいんじゃない？また変な方に連れ始めたら、今度は私がぶん殴って目を覚まさせてあげるわ。ありがとう、アリゼ。You know what? Maybe they needed this. Oh, someone busting them out. What? Hey, let's fucking go. Tesas Tiger, Alfino Dono to Arize Dono, Hogo Shimasta.首輪の解除にも無事成功したそうです。See, there is absolutely no position to make demands. 見張りも全員眠らせただけで済みました。聞いた通りだ。キコーラと我々はこれでまた対等にテーブルにつける。その上で改めて相談したいことがあるのだ。我々の元に届いたある情報について、クイントゥス殿も交えて話がしたい。He must be like somewhat relieved at least. I don't know. それは不可能だ。交渉が失敗した場合について。Okay, maybe not. すでに指示を受けている。Ah, okay. Ah, that's what that was. Man, right now? We are Garemar 帝国軍第一軍だ。祖国の頂を守る。Man, these people, dude. 皇帝陛下なき今も、この地はたっとき帝となれば、同胞戻り来るまで神明尽きようとも蛮族を廃せよ。同胞待て。Okay, well.話を聞けって言ってるんだ、バカ。True.先ほどグランドカンパニーエオルゼアより緊急の連絡が入った。アラミゴに第十軍団を中核とする一団が来訪、会談を希望してきたそうだ。いわく彼らは帝都解放を目指して共闘を呼びかけるも、第四、第五、第八、第十二軍団とは交渉決裂。大半の軍団が独自路線を突き進み、交信すらままならぬ中で、第十軍団自体が属州兵の大量離反を許し、事実上継戦能力を喪失。もってグランドカンパニーエオルゼアに保護を申し入れてきたという。嘘だ、
騙されるものか。いや、事実なのだ、ユルス殿。第十軍団長から第一軍団長に宛てた伝言も預かっている。イルは立たずと。聞こえてましたか、クイントス様。俺たちはどうすれば。大獣軍団の判断に従う。そう伝えよう。まことこの世は、いや、fuck you。絶望ばかりがすり寄ってきよる。生きたくば生きよう。皆にもそう伝えるがよい。バリス陛下、あなたもさぞ口惜しいでしょうな。共に国府の下で駆け、辺境で身を縮めていた我らが覇者となる夢を見た。民のため、ただただ強い帝国であらんとした。しかし我らはもはや亡霊らしい。赤き鎖は縛るや繋ぐや。 Oh, he's gonna suicide? Black screen. Oh, no black screen, just pan away. Oh, she heard it though. Or not. Terutium 駅に行かないと。 Big rescue party. クリントス殿から話が聞けたら、少しでも彼らの不安が取り除けるよ。 Nope, everyone's dead. 名人たちにも掛け合ってみようと思うんだ。まずはちゃんと伝えられるといいわね。Okay, well, 私たちは違うものだから about that. 違うから話したいんだって。Here he go. I mean, there's not really much of a loss on his for that character. I think that was beyond redemption. Anyway, already too much in the Kool-Aid, you know? All right.